Now, e get five questions wey you suppose ask yourself, even as we dey talk this thing. Question number 1 na, wetin I dey prepare for? The oyibo dey call am what? What do I need to prepare for? Oh, meaning say this thing wey we dey talk na an event wey be say you suppose get the knowledge, you suppose know wetin you dey prepare for. So wetin we dey prepare for, dey ask us say, shey you know the thing wey you dey prepare for? Shey you believe the thing wey you dey prepare for? Because if you no know am, if you no believe am, you no go prepare for am. Na im be so. For example, if you dey go interview, you dey go one event, at least you know the event. Now, as you know the event, e go tell you whether you go wan prepare for am or make you no prepare. So number one thing, question wey you suppose ask yourself before you prepare na, shey I know wetin I know about this event? Wetin I know? Wetin be the next question? Wetin be the next question you suppose ask yourself? This question you suppose ask yourself na, why I wan prepare for this thing? Why I need to prepare for this event? Shey e dey me important? Shey e make sense? Now, because una know say na wetin dey important kpa, na im person dey give attention to. So if this event no dey important to you, you no go prepare for am. Na im be just the thing. So number one na knowledge. Number two na, shey e dey relevant to you? Shey you need am? Shey na wetin you value? If you no value am, you no go prepare for am. Na so e be. So make we look wetin be the third question wey we gats ask ourselves. The third question na, when I go need to prepare for am? When I need to prepare for am? You know say if dem invite you for event, you know the date, you know the time. And when you dey prepare, you know say you wan meet up, make be say you no late. So for this one, dem no tell you time. So how you wan prepare? How you go fit meet up? To answer this question mean say you must know the time. But since this one no get time, every day, every day, you go gats dey prepare yourself. So when you dey do anything, you gats do am with the mentality say, this thing wey I dey prepare for, I no wan make e catch me wey I no dey prepared. Just like the story of those 10 virgins, dem no know when the bridegroom go come. Dem no know. Dem think say e go come before midnight. So before midnight, dem don sleep. Sleeping meaning a lot of things. Sleeping fit be die. Sleeping fit mean another thing. Say dem don tire. But wetin happen be say when that trumpet sound, say the bridegroom don come, na im be the time when the time, na im dem get up. So when you ask yourself, when be the time? I no know the time. So, but that means say every day, every day, you no suppose carry any day joke, because we go still see am again as we continue. Make we go the next one. Number four, na where I go prepare myself. If na for person wey dey run, im get a place wey im dey go prepare himself, maybe na stadium or gymnasium or whatever. So if na person wey wan do interview enter company, im know say im go to either go to wetin dem dey call internet, or im go sit down for im house dey read the document dem. So im get a place. But for this one, e say where I go fit prepare? Everywhere wey you find yourself, na im you suppose prepare. Because you no know when e go happen, so you no get any particular location. Whether na church o, you fit prepare for church. Whether na for house o, you fit prepare for house. Whether na for working place o, or where you dey do your business, every one of those place na preparation place. Na where, na that, na be the where wey you dey find, the location, everywhere wey you dey find yourself. Na so e be. Na the last one wey carry plenty plenty gbege, wey carry plenty plenty informate, na how I go come fit prepare. How I go prepare? Because I don check, I know wetin I dey prepare for. I don answer the question of what. I know why I dey prepare, because I believe this thing. I believe am and I know say e dey very important for my life. Number three, I know where to prepare, because every day I dey waka. When? Every time I dey prepare. So, fifth one, how I go prepare? How I go prepare? So, to answer this question, we go dey take all those four proverbs wey I bin don tell una before to take answer this question. So how we go take prepare? So for Matthew chapter 24, from verse 36 go reach 44, but I only read verse 42 for Matthew 24. See wetin Bible talk about how to prepare. So the number one thing on how to prepare, na say you go get to watch and pray. Watch and pray. Make we see wetin Matthew 24 verse 42 talk. For Matthew 24 verse 42, Bible talk say, "So make una shine una eye, because una no know the day when Christ go come." Na so e talk am. So wetin e dey tell us be say we gats dey gallant, we gats dey alert, we gats dey alert. Now, if you remember, for the parable of the 10 virgins, the 10 virgins, all of them no dey alert, dem sleep, dem sleep, dem no dey alert. But you see, but when the trumpet sound, all of them get up. But na only five na im get extra oil. Meaning say no be just to dey alert, but you gats know wetin to do to stay alert so that you no go lose guard. So you gats to watch and you gats to pray. Meaning say you go dey observe wetin dey go around you and you go dey talk to Baba God for prayer. Na so you go take prepare. Meaning you go prepare spiritually and physically. Spiritually, because say you go stay in a place of prayer. You go dey always talk to situation. For example, if you look around the country, around the world, war dey happen here. Fire dey burn for there, for a place wey dem dey call California, fire just dey burn anyhow, and e dey affect people. All these things na wetin Bible don talk already. So wetin e dey try tell us na say something dey come. E fit happen any day. Something dey come. E fit happen any day. So make you prepare yourself. Make you prepare yourself. Na so e be. Prepare yourself. Make we see another way wey we go need to prepare ourselves. As we dey talk now, to prepare yourself also mean say you go dey watch and pray. As you dey watch, you dey pray. You go also dey look inside Baba God word, because we talk say the word, the seed na the word. So you get to know wetin Bible talk about these things wey dem dey call the end times dem. You suppose study the Bible, and for this reason we get a Pidgin Bible study channel. Yes o, we go put the name for the video description, and if I don write am here, you fit search am for YouTube. Make you listen to wetin Bible dey talk. As you dey prepare so, when we talk watch and pray, we get a Pidgin prayer channel. We go put am for the description and also for screen here. Make you look for am. Then na im be the name. Na the name be this. Make We Pray Today. Na im be the name. Search am for YouTube so that you go dey enjoy all the better better prayer wey we dey pray for Pidgin as we dey prepare we sef, so that this thing no go do us gbas gbos. Na so e be. So make we enter sharply sharply. Another thing we suppose do to prepare we sef for this return of our Lord Jesus Christ. Wetin again we suppose do? We don dey watch, we don dey pray, we don shine we eye well well spiritually. Make we know wetin we suppose do again. Second thing we suppose do as we dey prepare we sef na say we life suppose align with the way wey God want am to be. Our life must dey correct. Na so e be. So we gats discipline we sef. Na im be one of the things. Then we gats show say everything wey Baba God give us, we dey handle am well. How I mean? Make I show now. The Bible talk for the book of 2 Peter chapter 3, for verse 11 go reach verse 12. See wetin Bible talk. He say, "Since everything go melt like this, which kind people we suppose be? E good make we dey live our life for holiness and dey do wetin God want. Since we dey wait for the day wey Christ go come, make we dey do wetin we fit do to make Christ quick come, because for that day, everything wey dey for heaven go burn come scatter, and the stars go melt. Una don see the matter so. So e don tell us finish say see wetin go happen. So e mean say we gats prepare we sef, we gats discipline we sef for holiness. We gats make sure say we no dey allow. Oh, shey una know say when person wey dey wear cloth no dey waka for the place wey woman wey dey prepare stew dey, because e no wan stain. So e dey tell us say if at all, if at all we say we dey prepare, we gats maintain we life. Person wey wan win crown for race, no be everywhere im dey go, no be every food im dey chop. Im gats discipline himself because im wan stay in form for that race wey im wan run so. Shey una know say this life na race? E get beginning, e get end. And for the end, e get prize wey dem go give. Una know so, my brother, my sister. So the second thing na say your life must correct. So if you dey hear me, dey watch me, you never give your life to Jesus Christ, wetin you dey wait for now? Wetin you dey wait for? You no dey help yourself. Give your life to am now. Tell am make him come inside your life, make him be your Lord and personal Savior. Because na him be the only way wey go fit save you from the gbege wey dey come upon this we world wey we dey stay so. He don tell us say e go happen. No matter your patch, no matter how you patch am reach, e go still happen. Na so e be. I talk say, apart from say you go discipline yourself, you go equally show say the thing wey him give you, you dey manage am well, because you go give account. That one sef dey for this. Yes, for the book of Matthew 25. For Matthew 25, verse 14 go reach 30. The person wey manage wetin God give am well go get reward. The one wey no manage am well, him go receive him own reward too. But the reward, na their hand e dey. So wetin you dey do with wetin God give you? That position wey God give you, that money wey him give you, that talent wey him give you, wetin you dey carry am do? Shey you dey carry am punish people, or you dey carry am serve God? Shey you dey carry am deal with people, or you dey carry am raise people up? Whether or whether, one day you go answer for everything, every opportunity wey God don give you. And that time, nobody go fit help you. Your connection no go work. Nobody go fit help you. Because that day, na before you and you, only you and God go face. But make God help you, make you no fail, make you no disappoint yourself, make you no disappoint God. In Jesus' name. Okay. Now, the third one, the third way to prepare be say you go share the gospel. You go tell people about wetin Jesus don do for you. You go tell other people about wetin Baba God don do for you. Make I read am as Bible talk am for the Bible book, by the Bible book of Matthew 28 verse 19. See wetin Bible talk. E say, "So make una go make people my disciples for the whole world, dey baptize them with the Papa, the Pikin, and the Holy Spirit name." E come say for 20, say, "Then teach them to do everything wey I teach una. I go always dey with una until the world go end." So how I go prepare? I gats dey tell people about this thing wey wan happen and about the love wey Jesus Christ get for we, so that them too go come we side, go receive the love, and God go save them too. I also gats treat them well. Yes o, for that parable of the sheep and goat nation, you realize say the people wey Jesus call him junior brother and junior sister, na people wey be say dem just dey helpless. But we dey go show them something love. Dey show them love. For prison, dey go visit them, dey pray for them. For hospital, dey go visit them, dey pray for them. Dey give them cloth, dey give them food to make sure say dem dey properly. He say that thing wey dey small, say you dey do am to am. And that thing qualify these people wey him talk for that book of Matthew 24 to come stay with am. Say, "Stay with me here. But the place I don prepare for you." Shey you know say you get a place wey God don prepare for you? You know? My brother, my sister, no joke o. No joke. So this na the three ways so that this thing for short. Three ways wey you go fit prepare. Number one, you gats dey alert for prayer, for Bible study. You gats dey alert. Number two wey we talk na say your life suppose dey correct. You gats discipline yourself. Anything dem give your hand, you gats multiply am. You gats dey ready to do, to represent Baba God wella for anywhere wey you find yourself. Then number three, he say you gats tell people about this same Jesus Christ, so that as Jesus Christ dey save you, make you also fit save them. As Jesus Christ dey help you, you go fit help them as well. Na here we wan take gba break, because for the next edition, we go take am take answer question. Many of the question wey people dey ask. So today, last last, I wan ask you, shey you don give your life to Jesus Christ? Abi you still dey play cashier? My brother, my sister, no take am play o. No take am play. You don hear tori of many people. E get the day wey that story for Bible wey we don talk about Noah, where God tell Noah say, warn the people say I wan destroy the whole world. Noah tell everybody, dem carry am dey play. Sake of say dem no believe say e go fit happen. Dem no prepare themselves. Dem no live correct life. And of course, dem no go do anything. And when the day come come, na so e just knack dem akpako. Na when the rain don start to dey fall, na dem come think say, hey, e don happen. Before dem know, the ark don move. May God no let rapture catch you when you no dey ready. So today na the opportunity wey you get to dey ready, to prepare yourself, because God love you. That's why he dey give you this informate. So when person talk say nobody know, of course na the time we no know, but he don tell us every. Na just for you to ask with prayer and understanding. Na im be the thing. Because God dey come for im people. So this informate so na for im people. Na for im people. So if you never give your life to Christ and you dey watch this thing so, you gats do am, because your God love you. That's why he dey tell you. If say he no love you, he no go talk all this thing. He wan make you know so that you go fit prepare yourself. Na expo he dey give you so. So if you wan give your life to Christ today, make you follow me make this prayer. Make we pray. Say after me, Lord Jesus, I don hear wetin your pikin talk, and I believe everything wey he talk say na true. I come before you today, Baba, say I be sinner, I no dey do right things. But I ask today make you forgive me for all the bad bad thing wey I don do. Make you cleanse me, make you wash me pure pure, and make you put your Holy Spirit inside my life. Because, oh Lord Jesus, I invite you today. Make you be my Lord and my Savior, my personal Lord and Savior. Make you run matter for me. Make you run this my life for me, because I no go fit do am by myself. I need your help. Enter my life today. Be my Lord and Savior today. Save my soul, because I no wan die go where you no prepare for me. I wan die go where you prepare for me. Na my prayer be this. In Jesus' name I don carry pray. So if you don make that prayer, I wan congratulate you. I give you big congratulation. Big heavy congratulation, because you don make am. Now from this moment, you go need to dey align with people wey believe Jesus Christ too. You go look for one church wey dem believe Jesus. You go follow them. And as you dey study there sef, you go dey understand the Bible, you go dey understand prayer. And as you go dey understand that too, you sef dey practice am by yourself. And I know say as you continue like this, you go dey grow well well. And this thing wey go happen, e no go happen make you lose. E go happen make you for gain. So, una thank you. God go bless una. I go see una for the next video. So as una see, watch this one so, make una share am, make una like am, make una subscribe to this we channel, so that we fit dey rub mind well well as we dey pray for one another. If na wetin una get people to pray for una, make una also let us know. Today we dey pray for all those people wey dey for California, wey fire just dey misbehave. Papa, today we pray say make you help them, make you send them help for all those people wey dey there, so that this thing no go scatter their life permanently. But today we dey say, Baba God, send them help. No allow this thing destroy their country. As we dey pray for these same people for California, we dey pray for other countries too. The ones wey dey fight, say, Baba God, make you save your people. For those wey be say food no dey, make you help them. In Jesus' name, we don carry pray. So, like I talk before, make una like this, make una share am, make una subscribe, and make God continue to dey bless una. In Jesus' name, amen.